الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца жакъа бицизе хьул бугелдасан ккола тема Аллагьас дуниял жиб чӀеялъе асбабал гьарун вуго ва гьел асбабаздасан бищун къуватал асбабаллъун рикӀкӀунел руго гӀалимзабазул гӀелмуги, хӀакимзабазул гӀадлуги, бечедал чагӀазул сахаватлъиги, фукъарал мискинзабазул дугӀаги. Нилъер тема хьул буго гьелда тӀад жиб хӀалтӀизе. ТӀуцебесеб эргаялда нилъеда лъазе ккола рес гьечӀеблъи инсанияталъе гӀелму лъаялдасан, ва гьелъ Аллагьас ракьалде жиндир рахъалдасан анбиял-русулал ритӀана, цохӀо тӀехь рещтӀун течӀо гьеб тӀехь жодоца баян гьабизе. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ гӀелму гьеб ккола хӀакъикъаталда обществоялъе инсанасе позвоночник гӀадинасеб жо, инсан эхетизе кканани къварагӀулеб. Гьелъ Аллагьас тӀуцебе рещтӀараб аят гьеб рещтӀана: «Икъра», цӀалейин абун. РещтӀичӀо нуж хӀалтӀейин, рещтӀичӀо нуж бечелъайин, рещтӀичӀо нуж къуваталлъун рукӀайин, рещтӀана: «Икъра», дуца цӀалейин абун. Жиги-жуги Жабраил малаикас лъабго нуха дандеги къан абизеги абуна: «Икъра», – ин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ рес гьечӀо букьараб общество эхетизе кканани, гьелъие лъай букӀичӀого. Гьелъ диналъул тушбабаз тӀуцебесеб кӀвар кьула букьараб жодое хисизабизе къварагӀараб бакӀалде тӀаде, гьеб бакӀ жодоца жагьил гьабиялдалъун. БатӀа-батӀиял инсан махсараде кколел жалазде инсаният тӀамиялдалъун, ще гӀадамал кагӀан гӀемерал ругониги, букьухъе нухда рачизе кӀула хӀайванал гӀадинан, гӀелмуги лъайги пикруги гъозул хӀалтӀулеб гьечӀунани, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хъвалелдасан ккола ХӀабиб ГӀабдуллагьил ХӀаддад абун, Йеменалъул гӀалимчияс 109-абилеб страница, «Ан-НасаихӀу ад-Диният» абулеб жиндир машгьураб тӀехьалда жаниб: «Ва ла янбагъи лил гӀалими», гӀалимчиясе рекъоларила щиб абизе, «ан яхуда магӀал хаидин», кинабниги чӀанда хъурулевщинав чиясда цадахъ чӀанда хъуризе, къварагӀилечӀого заман хвезабизе, «ва ла ан ясрифа шайъан мин авкъатигьи», жиндир багьа тӀадегӀанаб заман гӀужги жинца хвезабизе, «фи гъайри икъамати дин», дин чӀезаби гуреб цугидаб жуялъулъ, ще дин чӀун гурони общество чӀоларо. Гьелъ обществоялъе чара гьечӀел жал руго щуго жо, жиндир хӀакъалъулъ усул гӀелмуялъ абулеб ал-масалихӀу ал-дарурия ал-хамса, щуго чара гьечӀеб жо общество эхетизе кканани. Гьел цере рукӀарал гӀалимзабаз абулан, Советский Союз биххизе бугин абун, ще дозда лъалеб букӀиналъ дин гьечӀеб общество халалъулареблъи. Гьелъ обществоялъе чара гьечӀел жаласан ккола тӀуцебе дин. Хадуб чара гьечӀеб жоялдасан ккола гӀакълу цӀунизе ккола, черх цӀунизе ккола, насаб цӀунизе ккола, буцӀцӀи цӀунизе ккола, гьеб жо цӀунулареб бакӀалда жаниб рес гьечӀо цо къуялъгӀаги гьеб биххичӀого, рес гьечӀо цо къуялъгӀаги фитна гьеб бакӀалде жанибе лъугьинчӀого. Ва хадуб хъвалеб ккола: «وهذا الذي ذكرناه من أنه ينبغي للعالم», гӀалимчиясе рекъулила, «ويتأكد عليه», гъос тӀадчӀи гьабизе кколебги ккола, «أن يجعل مجالسته ومخالطته», жиндир гӀодов чӀейги хитӀаб гьабиги, «مع عامة المسلمين», гӀаммаб халкъгун, «معمورة ومستغرقة بتعليمهم», гъозда малъун, гъол кантӀизарун, гъол гъапуллъараб заманиялъ Аллагьасде руссизабун, «قد صار في هذا الزمان بالخصوص», хасго гьаб заманиялъ, 300 соналъ цебего хъвалел рагӀи буго гьаб, хас гьабун, «من أهم المهمات على أهل العلم», гӀелмуялъул агьлуялда тӀад кӀвар бугеблъун гьеб лъугьанила. Ще? «لاستيلاء الغفلة والجهل», жагьиллъиги гъафуллъиги, «والإعراض عن العلم», гӀелмуялдасан гӀадамал руссиги, «والعمل», гӀамал гьабунгутӀиялъги кверщел батиялъ, «على عامة الناس», гӀаммаб халкъалда тӀад. Гьелъ нилъеда бихьула щибго къиммат гьечӀеб жоялъул кин гӀадамал лъугьулел ругел къиммат гьабизе, хӀакъикъаталда гӀелмуги лъайги жодоца нахъеги рехун. Нахъеги абулеб ккола, батӀа-батӀияб рагъул тактика, къагӀида бу, политическая война, экономическая война, силовая война, 100 батӀа-батӀияб биологическая война, обществоялде данде гьарулел рагъаздасан ккола бищунго хӀинкъизе ккараб гьеб общество жагьилаб гьаби, гьеб общество лъавукъаб гьаби, я дин гурел, я дуниял гуреллъун. Гьелъ нилъеда бихьулеб бу, Япония жодода тӀаде бомба рехун хадуб Америкаялъ 10 къуялъ гурони жодоца цӀали нахъ бахъичӀила Хиросима, Нагасакиялда, 10-абилеб сентябралъ цӀали байбихьанила нухахъ партабиги лъун. Гьединаб тӀаде кӀвар кьураб Япония жакъа нилъеда бихьула, экономический рахъалъ кинаб борхалъуде щун вугел, бусурбабазул чанго хӀукуматал ругеб махалъ, жодорго щибго производство биччай жодор гьечӀеблъун, гьезего гьечӀин абизе бегьила, киназулго данде къанги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ гӀелму, «Адабу сулукил мурид» абулеб тӀехьалда хъвалелдасанги ккола, цохӀо гӀелму цӀаларабги гӀоларо. Мадраса лъугӀана, мажгиталда цӀалана, мадраса лъугӀана, щибха букӀизе кколеб? Доб цӀалараб жуялда гӀамал гьаби букӀине ккола. ТӀуцебесеб эргеялда лъазе ккола, къиямасеб къуялъ нилъеда цӀехолареблъи, дуца Ибну ХӀажарал цӀаларалищ? Дуца цинги Рамлаби цӀаларалищ? Дуца цинги асна матӀалибал цӀаларалищ, ШафигӀи мазгьабалъул тӀухьдулха? ТӀуцебе гьикъулеб жо ккола, дуца гӀамал гьабунищин абун, гурищха? ГӀамал гьабулев чиясе Абу ШужагӀги гӀула гӀунги вукӀалъ. Гьабуларев чиясе хӀакъикъаталда томал досда тӀад сукӀаниги долъги гӀей гьабуларо. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ буго хъвалеб бугеб: «فإن العلم ما نفع», гӀелму бугила мунфагӀат гьабулеб жо. ГӀелму гьечӀо цӀалун-цӀалун гъунигӀезабулеб жо. Щиб пайда букӀинеб чиясул рукъ цӀураб гӀарцуца, амма гъоб гӀарац гъосда хӀалтӀизабизе лъалеб гьечӀеб, я гӀадамал разияб нухалде, я Аллагь разияб нухалде, щиб гъоб гӀарцуца кьелеб? Гьединанго щиб гӀелмуялъги кьелеб, сукӀарал тӀухьдузги полкаби цӀун ругел, цинги ахӀулеб «ХӀайя гӀала салат» абун какил гьаракьги дов машгиталецин вачӀуларев мутагӀил вугони, кьезе рес бугебищ? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ гӀарцулъ закат бахъизе кколеб киниги, гӀелмуялъулъги закат бахъизе ккола, гӀамал гьабун, жинца чияда малъун. Гьелъ абулеб бу: فإن العلم ما نفع ومن علم وما عمل, амма лъазеги абун гӀамал гьабичӀав чи вугунани, فليس بينه وبين الجاهل فرق, гьесдаги лъаларесдаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀила. ГӀаксалда гьав сурукъав вуго, гьав вуго лъалев гӀабдал, дов чияв вуго лъаларев гӀабдал. Гурищха? Гьелъ гӀамал гьаби букӀине ккола гӀелмуялда жаниб. إلا من حيث إن حجة الله عليه آكد, гӀалимчиясда тӀад бугеб хӀужжа цӀикӀкӀараб бугила, щай къиямасеб къуялъ лъазеги лъан нарушение гьабурасе цӀикӀкӀараб хӀукму букӀула хӀукуматалъул къанун лъачӀого гьабурасдасаги. Гурищха? Гьав чиясе ходатайство хъвазе бегьула, ав чиясе щиб хъвалеб, хъвазе рес гьечӀелъидал. فعلى هذا, хадуб хъвадулеб буго Ал-ХӀабиб ГӀабдуллагь ал-ХӀададица, гьалда бан, يكون الجاهل أحسن حالا منه, жагьил чи цин-цин нуха цӀаларасдасаги лъикӀав вукӀула. Гьелъ абулелдасан кколила: كل علم لا يعود عليك نفعه, кинабниги гӀелму дуе пайда гьабулареб, فالجهل أعود عليك منه, жагьиллъиго дуе гьелдаса лъикӀин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, общество квешлъизе кканани цин, первый очередь, гӀалимзаби квешлъунгуни общество квешлъуларо, хӀакимзаби рачӀула второй бакӀале. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, فساد الحكام, хӀакимзаби фасалъи, гьеб букӀула بفساد العلماء, гӀалимзаби квешлъиялдалъун, гъоз ихлас жодоца гьабунгутӀиялъ, гъоз ихласги гьабулеб букӀарани, сияса хӀалтӀизабун, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكرги гьабулеб букӀарани, дол чи мекъияб жо гьабизе дол нахъе къазе рукӀанилан. Гьеб хъвадулеб бу Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда жаниб. Гьелъ Ал-Имаму Загьабияс Сияру аълами нубалалда хъваледасан ккола: إن العلم, хӀакълъунго гӀелму, ليس, жиб гьечӀила, بكثرة الرواية, гӀемер бициялдалъун, عن, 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 عن абун чияс хӀадис бицулеб бу, пуланаб тафсир, пуланаб тафсир абун чияс бицулеб бу, цуяцинги пуланаб фикъиялъул нусуса рицулего, гӀелму гьеб кколарила. ولكنه نور, гьеб бугила нур, يقذفه الله في القلب, Аллагьас чиясул рекӀелъе рехулеб, гъос гӀамал гьабиялдалъун, гӀамал гьабидал лъаралда, Ал-Имаму Маликица абухъе, Аллагьас лъалареб гъосие рагьулила. Гьелъ рес гьечӀо, тӀуцебесеб къуялдаса нахъе нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб молодёжь ругьун гьабичӀого гӀамалалда, цохӀого-цохӀо теория, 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 школалдаги цӀалулего малъулеб жо кин гьабилеб абун гьечӀо. КагӀан гӀемераб хинкӀазул бицаниги щиб ясазе, цо къуялъ гӀаги гъол ясал кухниялдеги рачун, дов ханжу буцизеги тӀамулел гьечӀунани, белъизеги тӀамулел гьечӀунани, гъозда хинкӀал гьаризе лъалищ? Гурищха? Ниж школалда цӀалулеб махалъ, нижер букӀана тракторалъул дарс. Цинги гъутаналда тракторги бачулел, гъобги биххулел, гъобги къачӀалел, гӀулухъанал васазе гъутаналаса русулъе рачӀарал цӀализе журналалда кӀиилал рукӀулан, тракторги бихьичӀей, рулалда нахъайги чӀечӀей, ай Умукусунеги, ГӀайшатиеги, ФатӀиматиеги щуйлал рукӀулеб махалъ, трактор бачизе тӀамунани щибгоги лъаларе бачиз. Гьелъ рес гьечӀо, практикаги теорияги кӀиябго цадахъ нилъеца малъичӀого, дунявияб ишалъулъ батӀалъи гьечӀо школалда, динияб ишалъулъ батӀалъи гьечӀо диналда жанибги. Гьеб ккола плюсги минусги, чирахъ рекӀизе кканани къварагӀулеб жо, цуяб букӀун, цуяб гьечӀого жиб гӀолареб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьезе кканани, общество эхетизе, гӀалимзабазе, мутагӀилзабазе рес гьечӀо гьезул ихлас букӀичӀого, ихлас букӀичӀого. Гьелда рекъун кьула Аллагьас гъозие тавфикъ. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккола, Салим бни ГӀабдуллагьица хъвадулеб бу ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъе насихӀат гьабун гъосие, гъов халифалъун жив ккараб заманалъ: «ИгӀлам, дуда лъайла, анна гӀавналлагьи лил гӀабд, Аллагьас жиндир лагъасе гьабулеб тавфикъ, гӀала къадари ният, нияталъул къадаралъ букӀулила». УцӀхъвани гьан, гьукубекани цӀур, сурдуаги къуаги абун цо чи вугони щиб тавфикъ гъосие букӀине. Ман жадда ва жадда, цӀакъ бахъарасе батунин абураб музаде нахъеги рехун вугунани, 10-12 тӀубазегӀан кьижулевги вугони къалъизегӀан, сардал инагӀан интернеталда жанив вегунги вукӀулев вугони, чӀанда хъурулев, дагӀбадулев, къацандулев, гъов чиясул я магӀишат гъосул букӀуларо, я диналъе хъулухъ гъосул букӀуларо, цунигияб гъосул букӀуларо. Гьелъ рес гьечӀо инсанас жиндие багьа тӀадегӀанаб заманалъе тартиб лъечӀого, низам лъечӀого. КӀиго чи вуго бизнес гьабулев Хасавюрталда, кӀиясулго туканги бу аскӀоб цун, гьав чияв кьижун вахъун, я тартиб гуро, я низам гуро, я приходалъул, я расходалъул отчет гуро, колхозник вуго, гьав чияв вуго пунктуальный, журналги бугев, жиндиде тӀаде бачӀулелъулги хал гьабулев, тӀасавулелъулги хал гьабулев, щулелъулги хал гьабулев, убыткаялъулги хал гьабулев, кинасул бизнес цебеулеб? Гьебго жо ккола диналда жанибги расги батӀалъи гьечӀо. Единственный, бусурбабазде жакъа къварагӀараб жо буго, гъурщиде гӀадинан, долларалъе гӀадинан, евроялъе гӀадинан цо дагьал мазгаби рагъа-рачаризари. Гурищха? Гьеб мехалъ нилъедаги дол асхӀабзабаздаги гьоркьоб гӀемераб кӀудияб расстояние батуларо, нилъедаго лъачӀого нилъ салафу-салихӀуназул векалде, цинги щвечӀониги, чанго векалъ нахъ рукӀиналъ, гӀамалалъул рахъалъ дагь-дагьккун доздехун гӀагарлъулел ратул. Гьелъ абуна, ИгӀлам, дуда лъайила, анна гӀавналлагьи лил гӀабд, лагъасе Аллагьасул тавфикъ, гӀала къадари нияталъул къадаралъ букӀула. Фаман таммат ниятугьу, тамма гӀавнуллагьи лагьу, ният бацӀцӀадаб бугунани, Аллагьасул тавфикъги гъосие букӀулила, ва ман накъаса ниятугьу, накъаса къадругьу, ай Аллагьасул гӀавн гьесие мукъсанлъулила нияталъул къадар халабун. Гьелъ гъозул заманиялъ ихлас букӀиналъ, Аллагьас гъозие кутакалдасан кӀудиял тавфикъал кьуна, гӀелмияб рахъалъ цереги ккуна, гӀаламалда цебе бетӀер бурхунги рукӀана, исламияб диналъе жодоца хъулухъ гьабиялъ, Аллагьас гъозиеги жиндир рахъалдасан нахъаса къутӀичӀел бергьенлъалабиги кьуна, нахъасан къутӀичӀеб ризкъиги кьуна, нахъасан къутӀичӀеб баракатги гъозда лъуна, жал дагьал ругониги. Амма гӀемерал бусурбаби миллиардалде рахарал, жакъасеб къуялъ нилъеда лъезе цӀар лъалареб хӀал бу. Нужеца халабе, Саудиялдаги Йеменалдаги гьоркьоб кагӀан расстояние буги. Гьеб ккола лъелго анани чияс цо дагьал къуял гурони ралареб бакӀ. Йеменалда жакъа чанго нус-нус аза-азар миллионал хулел руго ракъуца гӀадамал. Гьаб цояб рахъалда гӀурцӀун, гьаб цояб рахъалда ракъуца хун. Амма кӀиялгоги бусурбаби жодода гьоркьоб тавафукъ рекъел гьечӀолъиялъ, динияб связь гьечӀолъиялъ, инсаният гӀаданлъи, инсаният гӀаданлъи нилъеда бихьулеб бу кин бахъун кколеб бугеб бусурбабазда жанис. Амма дин букӀарав ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизица халифалъун ккараб махалъ абураб рагӀи ккола, радияллагьу гӀанхуяс, мугӀрул щубазе рулъ щвайила, жив хӀинкъун вугила жив хун хадуб, тарихалъ нахъехун ине гурин абун, ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазиз халифалъун вугеб махалъ хӀинчӀ гъеду бакъуца хулеб букӀанин абун. Досда абизе букӀарани, ла тахаф, Мун хӀинкъугейин, нахъ къарнаби рукӀизе ругин хӀанчӀи ракъуца хулел гурел, гӀадамал ракъуца хулел мун вихьулеб хӀалги букӀизе чӀинаб щиблен досабилан. Амма цо тӀараф гьезул гӀурцӀараб букӀизе бугин, кин хьвадулел лъалареб, цо тӀараф гьезул гьага букӀизе бугин, цо тӀараф гьезул гӀанчӀа букӀизе бугин, гьездаго цебе цо тӀараф бакъуца хулевги букӀизе бугин. Гьелъ рес гьечӀо жакъасеб къуялъ нилъее, нилъеда цо Аллагьас баракат лъезе кканани, зубаласан цӀад бан, ракьалдасан жо бижизабун, нилъ Аллагьасде руссичӀо. Амма жакъа нилъер бугеб Аллагьасде русси гьаб буго, салафу-салихӀуназул гӀумру цӀалидал жинда абизе бегьулеб формальностин абун. Формальносталда гьабураб магӀишаталъ чи бечелъуларо. Формальносталда гьабураб тарбиялъ чияс рукъ нухда бачуларо. Формальносталда гьабураб диналъ чиясеги цо кутак кьоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьабулеб жо букӀине ккола гьиммат кӀваргун, рукьигун, цӀакъ бахъигун, Аллагьас тӀалъураб обязанность, ответственность абураб хӀисабала. ГьечӀунани формальностда щибха кьелеб? Нилъее кьезе бакӀ гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуб ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола. Нилъ хадусеб темаялде рилълъинегӀан, гьелъила халкъалда цере ругел чи, жал рукӀине кколила тугьматалдасан, гӀадамал щакдарулебщинаб жоялдасан рикӀкӀалъулеллъун. Гьединанго гӀудурегӀанал пишаби гьариялдасанги рикӀкӀалъулеллъун. Щайила гьеб, жодор вацал, жодоца гьабураб насихӀаталда нахърилълъине гъозие бокьанани, гьелъ кӀванагӀан халкъалъе вагӀза-насихӀат гьабулев чияс хӀаракат бахъизе ккола халкъ щаклъулареб куцалъ вукӀине, халкъалда бихьун жинца мункараб жо гьабуларевлъун вукӀине. Гьеб хъвадулеб бу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталда жаниб, жиндир муридзабасан цуясухъе Гьууриса Ибрагьим абун, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, верейила, дир вас, алхӀазар, алхӀазар, мун цӀунейила гӀадамаз гӀайиб чӀваялдасан, дагьабгӀаги жо нилъедасан бихьани гьез гӀемер гӀайиб нилъеда чӀвалин абун. Мун вукӀайила кӀванагӀан дуца, Аллагьасдаги дудаги гьоркьов мунги вугеб бакӀалда мунагь-хатӀа кканиги, гӀадамазда цебе гьеб дуца биччаларевлъун мун вукӀайила ще, цинги духъ балагьун, лъикӀазухъ балагьун, бегьулареб ани доз гьабилароанин абун халкъ къусулеллъун гӀадамал гьечӀого рукӀине. فلا يأمرهم بقيام الليل. ШагӀранияс хъвадулеб бу, гӀадамазда гъос сардилъ рахъун гӀибадат гьабиялдалъун амру гьабиларо. Масалан, ثم ينام هو, живго кьижизеги кьижун. Гьединанго дуниялалъул зугьдалъулги бициларо, жинцаго гъуба зугьдги гьабичӀого. Гьединанго жинца гьеб цинги дуниялалдаса руссиялъулъги бициларо, жинцаго кӀиябго квералъ халебги букӀун. Гьеб хъвадулеб бу ал-Имаму ШагӀранияс Анвару Къудсият абулеб тӀехьалда жаниб. Гьеб бу тӀуцабесеб эргаялда гӀелму. ГӀелму букӀине ккола. Муридасеги лъай къварагӀула. ШаргӀиял хӀукмаби гьарулесеги лъай къварагӀула. Жагьил чи я шаргӀияб хӀукмуялъулъ витӀун уларо, гьединанго тасаввуфалъул нухалда вугевги хӀехь гӀадинасев жагьиллъиялдаги вукӀун, дин биччаралдаса цинги 30 гӀадинасев сунги ун, жакъаги кӀулебги букӀадго алхӀамги битӀизабичӀого, алхӀам битӀизабуларев чи Аллагьасде кин щулев? Цуялъ абун буго, рус хварав заманаялъ алжан къачӀазе арав ватагиневилан, ай цуялъ абун буго рус хваралъ, валлагь, къачӀани гьес алжанин абун буго, гӀумру анила гьесул букьалъул муцӀа къанчӀан бажаруларуго, алжан къачӀани гьес жиндие. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, букьалъул муцӀа къачӀаларев чияс алжан къачӀаларев гӀадинан, АлхӀам битӀизавун бажаруларев чи кӀулебги букӀадго, 30 гӀадинасеб суналъ цебехун Дагъистаналъул халкъ мажусиял, насраниялги гьечӀого, гьев чиги Аллагьасде щоларевлъи, шаргӀалъ тӀад гьабураб жо бугелъидал, гьелъ нилъеца тасагьул, бичча-бихъанте, бокьухъе хьвади, дие бокьухъе гьабиларищин абун ругьунлъун вуго нилъ сундулъ. Нилъеего бокьухъе гьабулеб жо дин букӀуларо, вацал. Дин буго Аллагьасеги аварагасеги бокьухъе гьабизе кколеб жо. Гьедин гьабун гурунани, нилъер гьебги къабул гьабулареб. Къутул къулубалда хъвалел рагӀаби ккола. Аллагьасде щвеялдасан гӀадамал гьукъараб жо лъабго жо бугила. ТӀоцебесеб буго Аллагьасде улеб нухалъулъ сидкъ, ритӀухълъи гӀадамазул букӀунгутӀи, цӀаруе цуяв, цинги цо хасаб мурадазе цуяв, Аллагьасе гӀоло бугел дагьал рукӀи. Ва гьединанго Аллагьасде улеб нухалъулъ жагьиллъи букӀи. Ва гьединанго гӀалимзаби, квешал гӀалимзаби шагьватаздалъун, лаззатаздалъун кӀалъазе лъугьи. Гьелъ шаригӀаб хӀукму битӀун кьезе кканани, дов чи вукӀине ккола цин шаригӀаталъ жиндир дабагъ гьабуралъ. Мисалалъе вусан, дунги вуго, гьав ГӀабдурашидги вуго. ЦӀехолеб буго нижеда кӀиясдаго суал цуяс: руччабаз машина бачизе бегьулебищ, модаялда ине вугеб? Дир чӀужуялъ мисалха, Аллагь цӀунаги бачиялдасан, дица бачулареб машина дир чӀужуялъги бачизе батилар. Цинги дида цӀехолеб бугунани, дир чӀужуялъ машинги бачулеб букӀун, дица абизе: «Ва, щайха бегьулареб, жийго ун, гьедин лъикӀ гьечӀищ?» Гурищха бугеб? ТӀоцебесеб иргаялда машина босизе кӀулей гӀадан мискинай гӀадан кколаро, ккелищха? Джипалда рекӀулей гӀадан мискинай гӀадан кколаро. КӀиабилеб очередала, цинги дой гӀадан улаго, ГАИялъ чӀезегиян, заходи туда на регистрацию абидал, гъой кие ине кколей, хӀурулгӀинзабаз гьоркьуйи? Лъабабилеб иргаялда вулкан бер кьвагьана гъолъул мухдавулеб бакӀалда, лъихъе гъой ине кколей, манашахъейи гъоб къачӀазе? Гьелъ гъов гӀалимчияс гъоб суал кьула, гъов гӀалимчияс бегьиялдалъун гъосул чӀужуялъ гъоб бачулеб бугунани, щегурелъидал рукъу вачӀараб маха гъой чӀужуялъ ав гӀалимчи вугониги гӀин кьурула гъосул гьадигамун, ле, гурищха, пуланав абун, щеха дуца гьеб хӀукму кьечӀебин абун. Гьелъ хӀукму кьезе кканани, бихьинчи вукӀизе ккола цо, кӀиабилеб, доб шаригӀаб хӀукмуялъул цо рахъ бихьараб гӀоларо, долъие цогидал рахъалги балагьизе ккола. Как бегьизе кканани, какие условиябиги рукӀизе ккола, ккеларищха? РетӀел бацӀцӀадаб букӀине ккола, какичӀу бацӀцӀадаб букӀине ккола, черх бацӀцӀадаб букӀине ккола, къалъудехун вуссун вукӀизе ккола, гъол условиябазухъ балагьизе гъов виччаларо шагьваталъги лаззаталъги, яги гъой чӀужуги ячун ав ине кколелъидал, гъосие рес гьалда вугев чи вугунани, гъойги ячун терелев вукӀизе щи, машинги кьун гъой жиго йиччазе рес бугеб пульт управлениялда. Гурищха? Гьелъ бокьараб хӀукму нужеца цӀехолеб бугони, дун вукӀа, цогидав вукӀа, цин гъов чиясул варагӀалъухъ бале, Аллагьасукьа хӀинкъиялъухъ бале, варагӀалдаги рекъун, Аллагьасукьа хӀинкъиялдаги рекъун кьезе буго гъос нужее хӀукму, гьечӀунани гъос нужее кьезе бугеб хӀукму буго, цо панкъал гьаризе лъаларей гӀадамалъ гьабураб панкъ букӀуларищ, тӀасаги чӀурхӀараб, жанисаги чӀурхӀараб, цинги гъуркьанги чӀурхӀараб, чӀами гурунани тӀукӀа жо букӀулареб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ жал-жалазе Аллагьас кьураб уполномочия буго. Жал-жалазе кьураб уполномочия. Нилъеда бихьула аварагасул руччаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Аварагасул руччаби варанабаздаги рекӀун сверуй рукӀан, тируй рукӀани сияралда хъван батули? Батуларо. Гьединанго аварагасул ясал рукӀанилан хъван батули? Батуларо. Нагагьлъун бугониги гьеб батула дарман тӀагӀиялъ къурайшазул мушрикуназул щиркалдаса лъутун цадахъ чи гьечӀого дарман тӀагӀиялъ ине рукӀи. Гьеб батула. Гьеб буго нилъее мисал, нилъеда бихьулеб буго ГӀайшатида радияллагьу гӀангьаялъе ругьу бараб гъазаваталъул нухда гьагьини жаний гъой лъун йигинги абун, яхчараб гьагьини жаниб гъой лъун йигин абун тӀада гьайикӀиялъ гъой гъуркь хутӀи гурищ бугеб? Гьебги нилъеда бихьун. Гьелъ гӀемер жо букӀула нилъеца хал гьабизе кколеб. Хал гьабизе кколеб. Бищунго кӀвар бугеб буго, къиямасеб къуялъ нилъеда цӀехезе букӀилъай. Гьелъ ал-Имаму Маликида суал цӀехедал, ал-Имаму Маликцин гӀудуланила, Аллагьасда цебе жинца жаваб кьезе хъван батугегин абун. Мароккоялдаса кӀварав чи вачӀидал суалалги русун, цинги анлъу муцӀ нухдаги бан, осухъ ритӀун суалал имам Маликида цӀехезе радияллагьу гӀанхуясда, гъос гӀемерисезе абунила ла адри, лъаларин абун. Гъо чияс абулев: «Я Маликила, жинца гьанже лъидайила хал цӀехелел, дуда гурони цӀехугейиланги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ». Гъос абула: «Дуцел цӀехейил Аллагьас малъарав чиясда, Аллагьас лъазабурав чиясда». Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб шаригӀат хӀукму, гьеб гьечӀо нилъее букьу-букьухъе кьулеб жо. Гьеб гьечӀо кафе-ресторанахъ гьабулеб квен, дуе щиб бакьинеб пулавищ, дуе щиб бакьинеб коктейлищ, дуе щиб бакьинеб курзейищинаб букьа-букьарасе, букьа-букьаравул. Гьеб буго Аллагьасеги аварагасеги букьараб, нилъее букьаниги букьичӀониги букьизе кколеб. Тухтерас дару хъвараб заманиялъ тухтерасе букьараб дару букьизе ккола нилъее, нилъ сахлъизе къварагӀани. Ккеларищха? Амма тухтерасда абулев вуго, гьеб дару кьугӀаб бихьана, цо гьуинаб сироп гьечӀебищ дурин абун. Цинги, яги тухтерасда абулеб буго, гьеб цо дагьаб, цинги кьер гьечӀеб буго, гьеб цо дагьаб берцинаб, гӀурччинаб гьечӀебищин гьеб даруин абун. Нилъ рукӀине ккола тухтерас кьураб даруги гьекъун, гъо тухтер ракӀун таравги, нилъер миллат бугевги, ургъел бугевги нилъеда лъан хаду. Гурищха? Лъан хаду. Гьеб кӀучезе рекъолар. Хадусеб буго нилъеда лъазе кколеб. ГӀелмуялъул бицун гьеб лъугӀуларо, цинги гӀелму кин цӀунизе кколеб, общество цӀунаралъун букӀизе кканан. КӀиабилеб ккола гӀадлул хӀукама, хӀакимзабазул гӀадлу букӀи. Ал-гӀадлу асасул мулк абула. ГӀадлу бугила кинабниги мулк ханлъиялъул аслу. Рес гьечӀо, зулмаби ругеб общество цо къуялъаги развалалде инчӀого. Гьелъ нилъеда, нилъ ругеб къарнуялде щвезегӀан, жиб-жиб къарнуялъ гӀемер-гӀемерал революцияби рихьана. Французская революция, 17-абилеб суналъ бугеб революция, хадуб репрессия, хадуб 41-й год, хадубехун цинги Советский Союз биххун цогидал рачӀун, кинабниги гьеб хисабаси букӀула, ралъад багъарараб махалъ дов гьалчулеб гӀадинан, хӀакъикъаталда общество багъарараб заманиялъ гурищха? Амма багъарулеб кида гъоб? ГӀемерисеб общество багъарула зулмаби гьарураб мах. Гьеб амуна дие Хъвартихьуниса МухӀаммад Халил абун чияс. Гъос амуна дуда ккугейила, дир вас, дол цинги гӀадада тӀаде тӀамурабин 17-абилеб сун абун. Гьеб бугила гӀемерисел бечедал чагӀаз букӀине кколеб хӀакъ кьечӀого тӀаде тӀамураб жо. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ зулму нилъедаго нахъ буссула цо къуялъ. Бечедал чагӀазул бечелъи ана бахъун, долги гӀемерисел ана репрессиялъ жал къватӀир ралагьизарун, амма жиндир заманиялъ кьун букӀараб анани, бечедазда мискинал рихьун рукӀарал анани, Аллагьас доб балагь дозда тӀаде тӀами щакаб жо букӀан. Гьеб буго цо. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола. ШугӀайбу Багинияс хъвалеб бу ТӀабакъаталда, Жамалуддини Гъумукъияс имам Шамилида абураб рагӀи. Къуддиса сирругьума. Имам Шамилида Жамалуддин Гъумукъияс абунила, мун кӀиго лъагӀалидасан аширлъуде ккезе вугин абун. Гъос гъосда абунила, щей, гьелъие сабаб щиб бугеб, рачӀа дугӀа гьабизе гьеб жо ккугегин абун. Щай, 25 суналъ рагъги абун асирлъуде кке бигьаяб жо бугеби? Гьеб бу ТӀабакъаталда жаниб ШугӀайбу Багинияс хъвалеб букьарав чи балай гъуба жаниб бугеб. Имам Шамилида гъос абунила, Цинги рачӀа дугӀа гьабизе, гьеб ккугегийилан имам Шамилица абидал, рес гьечӀила гьеб ккечӀого ще, бакӀ-бакӀалда ругел дур наибзабаз узденал гӀадамал рикъун, ричун, цебе цоги-цоги сверухъ ругел улкабазул гӀадамаз гьабулеб букӀараб киниги, гьел гӀадамал ричун, зулмаби гьабун, узденал гӀадамал гъозул буцӀцӀи бахъун зулму гьабунила, гъол зулму гьабурал гӀадамаз гьабураб дугӀа Аллагьасде щванила, нилъер дугӀаялдаги Аллагьасдаги гьоркьоб гъозул дугӀа бугин абун. Рес гьечӀила мун ккечӀого. Хадуб хъвадулев ву ШугӀайбу Багинияс: «إذا عصاني من يعرفني أسلط عليه من لا يعرفني», абунила гъосда Жамалуддин Гъумукъияс, жив лъалев жиндие гӀасилъараб махалъ, лъаларев Аллагьас тӀаде тӀамулин абун. Гьелъ нилъ рукӀине ккола, Аллагь лъалел абун дагӀба балел бусурбаби зулмаби гьарулареллъун, Аллагьас нилъеда тӀаде цогидал тӀамичӀого рукӀине. Гьеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, хъвалебги бугеб, СагӀд бин Аби Ваккъасихъе, жив персалгун рагъизе Къадисияталда вугеб бакӀалде. Гъос гъосухъе хъвалеб кагъат буго, халатаб насихӀат кьун гъосие, гъоб кагътида жанив хъвалелдасан ккола: мун цӀунейила дур аскаралъ мунагьал гьариялдасан, гьел мунагьал сабаблъун Аллагьас дуда тӀаде чи тӀамиялдасанги, тушманасдасаги цӀикӀкӀун мун хӀинкъайила. Щайила, нилъ цониги нухалъ бергьичӀила тушманасда тӀад нилъер рикӀкӀен гӀемераб букӀун, нилъ бергьанила Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. Цоги кӀвар бугеб рай, дуцаги абугейила, я СагӀд бин Аби Ваккъас, дов тушманасул мунагьал цӀикӀкӀарал ругин дир аскаралъулъ кколел мунагьаздасаги, цин-цин Аллагьас дагьал мунагьал гьарулезда тӀаде гӀемер мунагьал гьарулев тӀамулин абун. Гьеб хъвадулев ву Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс ХӀикамалдаги баян гьабун, мун вукӀугейила духъа ккараб мунагь гьитӀинаб буго абун рахӀаталда, дуда лъаларила Аллагьасул ццин бахъигунищ гъо мунагьалда дандчӀвай гьабилеб, Аллагьасул рахӀму-гурхӀелгунищ гъо мунагьалда дандчӀвай гьабилеб, цин-цин гьитӀине мунагь букӀулила кӀуделъ гьабичӀеб жо гьабураб, цин-цин кӀудияб мунагь букӀулила гьитӀиналъ гьабулеб жо гьабичӀеб. Гьелъ нилъеда лъаларо, нилъехъа мунагь-хатӀа лъугьараб заманиялъ нилъер Халикъ БетӀергьан кин нилъгун дандчӀвалев абун. Гьелъ гьитӀинабин, кӀудебин мунагь букӀуларо, мунагь мунагь букӀула, кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гьел мунагьаздаса нилъ гӀицӀлъизе. Амма нилъ къуйдаса къуйда мунагьазул ралъдалъеги улаго, фитнабазул ралъдалъеги улаго, мункаратазул ралъдалъеги улаго, нилъее къварагӀун буго гьеб мехалъ, цо кӀиго нуха дибирас Магьдинаги цӀалун, цинги рии цӀадада бусун ине, гьединанго цо кӀиго нухалъ Магьдинаги цӀалун, гӀалахалда гӀурччинлъи букӀине, нилъедаги Аллагьас абулеб буго, жив нужер Магьдинаби къварагӀарав чи гурила вугев, жив вугила нужер Аллагьасукьа хӀинкъараб ракӀ къварагӀарав чи гурищха бугеб? РакӀ къварагӀарав чи. ДагӀабги дибирас дов Магьдина халаго цӀалани, нахъа ругезулги ахӀи бахъизе бугев гьасул чӀамучӀлъиго щибин мух. Леб гурищ букӀулев? Леб буго букӀулев жо. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе ккола, гьелъ гӀадлу букӀине ккола, гьелъ халкъалда тӀад вугев чи жив вукӀине кколищ? Сайфулла Къадияс хъвалеб буго доб заманиялъго хъвараб кагътида, хӀанчӀи хьихьулев чиясул мисалалда, жив-жив хӀинчӀалъе рекъа-рекъараб тӀабигӀаталда рекъа-рекъараб жинца кьулев. Гьелъ руководитель вукӀине ккола, росдал бугавул батӀалъи гьечӀо, дибир батӀалъи гьечӀо, кутакаласан кӀудияб психология бугев чи, гьитӀинасда гьитӀинаб куцалъ рекъезабизе лъалев, херасда хераб куцалъ рекъезавизе лъалев, гӀолохъанасда гӀолохъанаб куцалъ рекъезавизе лъалев, кинасего цого зурмаги пун, цого куцалъ гъол кьурдизарунани, гъов херав чи гъосда цевехун ватул ватиларищха, гӀемерав кьурдан хъизавиялъ. Гьелъ рекъезабизе ккола, рекъезабизе. Больница бахъ букӀула квен, цинги первый столила, второй столила, третий стол абун жиб-жиб унтиялда рекъараб, цинги гъоб квен цӀуниялъул. Гурищха бугеб? кванил, жиб-жибалде рекъезабун. Гьебдина букӀине ккола халкъалда гьуркьуб гьабулеб сиясаги. ГӀажаибул асар абулеб тӀехьалда хъвалелдасан ккола Жабуртияс: «ИгӀлам, дуда лъайла, анна сабаба гьалакил мулук, ханзаби гьалаклъиялъе сабаб щибин абунани, гьеб бугила, иттӀирахӀу завил фалаили, къартӀ бугеб, хӀурмат бугел, Аллагьасукьа хӀинкъарал чи нахъе рехи, къуват гьечӀелщинал чи сверухъ ракӀаризер». Ай, каталха гурищ бугеб? Гьеб бугила. «Ва истинагӀу завир разаили», гьединанго гӀудубигӀанаб агьлуялъе лъикӀлъалаби гьаризе лъугьи, хӀакъикъаталда жив къасе ругьизегӀан, жив хисанани, жиндир бетӀер букъизе бугел. Гьединаб къуват гьечӀел чагӀазе лъикӀлъабизе лъугьи. «Вал истифафу бигӀиззати насихӀи», насихӀат кьулев чиясул насихӀаталъухъ гӀин базе къаслъунгутӀи. «Вал игътирару битазкиятил мадихӀи», веццулев чиясул вецциялъ гуккиги. Гьелъ нилъеда бихьула, бади веццеве веццула инсан. Бади веццеве чи веццулев маха живго чи нечезе ккеларищ? Живго чи. Дов Наполеонасул бицулеб буго, досда цебе халкъ бакӀаризеги бакӀарун, «Наполеон, Наполеон» абун ахӀдулеб махалъ, гъосул секретарас абунила гъосда, цо гъолги руххун вукӀине, цо квергӀаги щейин гьадин гьабуларев абун. Гъос гъозда абунила, нагагьлъун жив кквезеги ккун ссылкаялъ витӀулев вугунани, «Наполеон вешат, Наполеон вешат» ахӀдезе ругелги гъолго чи ругин абун. Гъолго чи ругин абун. Гьев чи вукӀине бегьуларо гӀадамазул рецциялъ гуккаравлъун, дов балагьизе ккола доб вецци жив гъурщие гӀолойищ бугеб, жинда нахъасан бугеб цӀаруе гӀолойищ бугеб, я жиндасан щулел цо хъулухъазе гӀолойищ бугеб, я цо хасал мурадазе гӀолойищ бугеб, гьел чи вукӀине бегьуларо жинцаго живго гуккулевлъун. Гьел чанги ресалда ругел гӀадамал, хъулухъалда рукӀарал гӀадамал цере лъугьула гаргайзе, жив пуланаб маха жинца гьадин гьабулаанила гӀадамазда лъачӀила абун. ГӀадамазда гуро лъачӀеб, гъосда жиндаго лъачӀо лъалеб куцалъ гьабизе. Гурищха? Лъалеб куцалъ гьабизе. Гъов лъугьана гӀурцӀарал гӀурцӀизаризе, ракъарал ракъугин тун, гьел жуялъул къимат букӀизе кканани вакъарасе гьабизе ккола, гӀурцӀарасе гьабичӀого. Гьеб маха лъала гъов чиясда гъоб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги хъвадулеб бу: «Ва завалу дувал», хӀукуматал тӀаса ила. Гьеб щибилан абунани, истинагӀу суфал, цинги гьеб бугебго бугила жинца инжитал гӀудурегӀанал гӀадамазе лъикӀлъалаби гьаризе лъугьи. «Ва ман истагъна бигӀакълигьи», живго жиндиего жиндир гӀакълуялдалъун гӀунчӀарав чи щив вугониги мушавара гьабичӀого, яги мушавара гьабизе цо жиндие бокьухъе зурма пуличи аскӀор ракӀарун вуго, ас пуро маха кьурдулев гъол. Гурищха, гуси-гуси гагагайлиги абун. Гъоб халкъ бакӀарулев, залла гьев къусулила, ва ман иктафа бираъйигьи, цинги жиндир гӀакълу-пикруялдалъун гӀел гьабун чӀарав чи залла хъущтӀула, ва ман исташара завил албаби, гӀакълуялъул бетӀергьабаздехун жинца мушавара гьабурав чи, салака сабила ссаваб, гьев вугила битӀараб нухалде лъугьарав чи. Хадубги хъвадулеасан ккола: «Ва ман истагӀана бизавил гӀукъул», щив чи вугониги гӀакълуялъул бетӀергьабаздалъун кумек тӀалаб гьабун, цинги фаза бидаркил маъмул, мурад лъун бугеб жоялде гъов щулин абун. Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабулан хулафау рашидуназдехун, гурищха? Бищунго тӀаса рищаразулги рищараздехун. Гьеб буго нилъедаги лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Хадубги хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, ИхӀяалда жаниб хъвалеб ккола, ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизица ХӀасанул Басариясухъе хъванила: «АнсихӀни, дуца жиндие насихӀат кьейин», – абун. Факатаба илайгьи, гъосухъе хъвалеб буго гъос: «Инналлази ясхӀабука ла янсахӀук». Дудехун гьалмагълъи гьабулев чияс дуе насихӀат гьабуларила, ще, гъов вугила жиндие цо хасаб мурадалъе гӀоло дуда аскӀов чӀарав чи. والذي ينصحك, дуе насихӀат гьабулев чиясдехунги, لا يصحبك, дуцаги гьалмагълъи гьабуларила, ще, кагӀан кин букӀаниги амирин абураб чӀухӀи дулъги камуларила. Гьелъ кӀванан чи вукӀине ккола, жиндаса лъутулел чагӀазда хадув улевлъун, ще, жиндихъ месед гӀарацги букӀун дов чи жиндаса лъути, хӀакъикъаталда дов вуго жин гъосде къасд лъечӀев чи, я гӀарцуе гӀоло, я хъулухъалъе гӀоло, я цӀаралъе гӀоло. Гурищха? Дов чиясда аскӀоб батула чанго батӀа-батӀияб гъосие къварараб хӀикмат, жинда аскӀове вуртун вачӀулесдаса цӀикӀкӀун, ще, дов вуртун вачӀулес рес букӀуларо чагъа нахъвачӀого, хъулухъалъе гӀоло, гӀарцуе гӀоло, цӀаруе гӀоло, досул гӀулуби гӀемерал ратула гӀулби. Гурищха? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизихъе ХӀасану Басарияс хъвалеб. Хадубги хъвалеб ккола: آفة الملوك, ханзабазул балагь щибин абуни, سوء السيرة, квешаб хьвади букӀи буго, Аллагьас ризкъиги, жодое магӀишатги сахлъиги кьедал. وآفة الوزراء, вазирзабазул балагь щибин абунани, خبث السريرة, жодор сарира, жанисеб рахъ чурукаб букӀи бу, кинда дов бетӀер рехила, щибда досул тӀвезабила, кинда дов кинут гьавила. Гурищха? Гьеб букӀулила гъозул балагь. وآفة الجند, ай, цинги аскаралъул балагь щибин абунани, مخالفة القادة, бутӀруздехун мухалафа гьаби, мутӀигӀлъунгутӀи ругила, переворотал гьаризе лъугьи. وآفة الرعية, халкъалъул балагь щибин абунани, مخالفة السادة, жодода цере ругездехун мутӀигӀлъунгутӀи буго. وآفة الرؤساء, бутӀрузул балагь щибин абунани, ضعف السياسة, политика загӀипаб букӀи бу, ай, халкъалда гьоркьоб хӀалтӀи гьабизе лъангутӀи бу. وآفة العلماء, гӀалимзабазул балагь щибин абунани, حب الرياسة, бетӀерлъи букӀи буго, хӀакъикъаталда жагь, кӀудулъи гъолда нахъасан букӀиналъ. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталда хъвалелдасан ккола حب الرياسة, бетӀерлъи букӀи, كعبة, КагӀба бугилеб, تطوف به كل الشرور, кинани квешлъаби жинда сверухъ сверулел. Гурищха? Кинабго квешлъи. Нилъеда бихьана ХӀасания загьру бетӀерлъиялъе гӀоло кьураб букӀи, ХӀусенил бетӀер къутӀи бетӀерлъиялъе гӀоло хъацинги къутӀараб букӀи, тарихалда исламалъул гӀодобе тӀунщинаб би гӀемерисеб бетӀерлъиялъе гӀоло жиб букӀи. Ва хадубги хъвалелдасан ккола, وآفة القضاة, къадизабазул балагь щибин абунани, شدة الطمع, жодор къасдал, тӀамгӀ, хьулал кутакал рукӀи буго. Гьел хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас абулан, гӀарабазул кици бугила, цинги гьаб кӀиябго килищ багъарараб маха хӀукму хулилан, гурищха? Гьаб багъарараб мах. وآفة العدول, гӀадалат бугел чагӀазул, гӀадамаз лъикӀал абун рикӀкӀулел гӀадамазул балагь щиб бугеб? قلة الورع, варагӀ дагьал вукӀи. وآفة القوي, къуватав чиясул балагь щиб бугеб? استضعاف الخصم, дагӀбадулав загӀип гьавизе лъугьи, гъов вухизе лъугьи, гъосда зулму гьабизе лъугьи, амма цо къуватав къвакӀарав данде вачӀараб маха бече гӀадин чӀезеги чӀунх. Гьеб буго жакъа бугеб гӀемерисеб унти. وآفة الجريء, гьединанго бахӀарчиясул балагь щибин абунани, إضاعة الحزم, жиндир бахӀарчилъи гӀадада хвезаби. Дун къвакӀарав вугинги абун гьага-гьагал жал лъугьи, цинги гьаризе лъугьун жив хве, жив фитна-фасалъиялде кке. وآفة المنعم, жинца цо жо кьулев чиясул балагь щиб бугеб абунани, قبح المن, кьураб жо бадичӀвай. Дица аб гьабичӀищ, дица доб гьабичӀищ, дица гьадин гьабун гурищ букӀараб, Аллагьасе гӀоло гьабун батани кӀучаха, вац, гурищ бугеб? Аллагьасе гӀоло гьабун батани, каранда чӀван добги хьвадизе кколеви? Кколарелъидал. Цо росулъ магӀарухъ вугеб. Нижехъ цӀалулев мутагӀилимас бицараб жо, нижегъоб 15 сунат цебего. Цуяс кьун букӀун машгиталъе 5 гъурущ. Доб маха 5 гъурущ даб къиматал заман букӀун батила. Гьанже вачӀун вугев дибирасухъе рузман къвай, жинцаг доб 5 гъурущ кьунищинха бицичӀебинан. КӀочеларищха дибирасдаги, асул 5 гъурущ ккун тӀукӀа жо рекӀелъ гьечӀо, гьавги вукӀуларелъал. Хадусев рузмаралъги вачӀун вуго. Гьанже ццин бахъарав дибирас рузман къоялъ муцӀида чӀванила кӀудиял хӀарпазги хъван, пуланав АхӀмад, ГӀали, ГӀумарица 5 гъурущ кьуна мажгиталъейин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, кьураб жо бихьизе кколаро, кьураб жо бадиб чӀвазеги кколаро. Ва афатул музниби, мунагьал гьарулев чиясул балагь щиб бугеб, хӀусну занни, лъикӀаб зану гьабун вукӀи. Мунагь гьабуна, Аллагь чурила. Мунагь гьабуна, Аллагьас чурила. Мунагь гьабуна, Аллагьас чурила. Жиги-жуги аятги цӀалулеб буго: «Ва ла такънатӀу мин рахӀматиллагь», нужер Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къутӀугейилан абун, доб гӀазабалъул аят кибе рехилеб? Гурищха? Цинги ха мунагьал гьарузеги гӀазабалъул аятал кир рехилеб? Гьев чи вукӀине бегьуларо живцаго живго махсараде кколевлъун, Аллагьасул доб рахӀматалде хьул лъулев гӀадинан, Аллагьасул гӀакъуба-гӀазабалдаса хӀинкъизеги хӀинкъа, хӀинчӀ цо кваркьида кидавцин божуларо, божизе кканани кӀиго кваркьа къварагӀула, хӀинкъиги хьул лъеги, кӀиялдаго гьоркьов улевлъун жив вукӀизе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ ГӀамр ибн ГӀасица абулеб букӀаралдасан ккола: «Маликун гӀадилун», гӀадлу бугев ханила, «хайрун мин матӀарин вабилин», баракат бугеб чвахун балеб цӀалудасаги лъикӀав гьев вугила. «Ман касура зулмугьу ва игӀтидаугьу», щив чи вугониги жиндир зулмуги тушманлъиги гӀемерлъун, «къаруба гьалаку ва фанаугьу», гьев чи рес гьечӀила хехго гьалаклъичӀого, фаналъичӀогойин абун. ГӀарабазул шагӀирасул байтал ккола: «Ла тазлиманна иза ма кунта мукътадиран», дуца зулму гьабугейила дуда хӀал кӀулеб заманиялъ, «фазулму таржигӀу гӀукъбагьу илан надами», дуца зулму гьабидал, гьеб буссулила ахиралда мунго пашманлъиялде, «кама тадину тудану», дуца абухъе дуеги гьабула, абухъе дуда гьабизеги тӀамуйла Аллагь зулму. БатӀалъи гьечӀо. Лъица лъида зулму гьабуниги, рес гьечӀо гьеб гъосде жиндего буссичӀого. «Танаму гӀайнака», мун кьижуйла дур берги къанщун, «вал мазлуму мунтабигьун», доб дуца зулму гьабурав чиги вурчӀун Аллагьасда гьарделев: «Я Раб, я Раб», – абун, «ядгӀу гӀалайка ва гӀайнуллагьи лам танами», дуе квешаб дугӀа гьабулев, дуца зулму гьабулев чиги вукӀуйла, Аллагьги вукӀун жив гъафуллъуларев, ай жиндир лагъзадерица ахӀулевги гьарулевги жинда рагӀулев Халикъ БетӀергьанги вукӀун вугеб хӀалалъ, жинца гъозул дугӀаялъе жаваб гьабиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цоги хъвалеб ккола: «Вал хилафату ла юслихӀуа илла такъва». Халифалъи жиб, цинги гьеб лъикӀлъуларила Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун гуруг. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищунго Аллагьасукьа хӀинкъарав вукӀан, кин Аллагьас рагӀият лъикӀ абураб. Хадув Абу Бакар асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, кин лъикӀ абураб. Хадув ГӀумар асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, кин лъикӀ абураб. Хадув ГӀусман асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, кин лъикӀ абураб. Хадув ГӀали асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, хадуб бехун бала байбихьана чутлъизе, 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 ахиралда нилъеда я бетӀер ватичӀо бусурбабазул, я хилафа батичӀо, кинабго биххун уммат. Ва рагӀияту ла юслихӀуа илал гӀадл, рагӀиятги жиб лъикӀ абуларила гӀадлуялъ гурго. ГӀадлу кколаро тӀилги бусун рехе разана, эхеде разана, рехе туснахъал гьаруна, эхеде туснахъал гьаруна, бищунго гӀадлу бугев чи тарихалъ авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул заманиялъ туснахъал рукӀанила рагӀун букӀарби? Яги Абу Бакар асхӀабасул заманиялъ букӀарби? Я ГӀумар асхӀабасул заманиялъ, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб махалъ, ГӀусман асхӀаб тун вукӀанила къазилъун, кӀиго лъагӀалгӀан заман банила гъос гӀодукӀун чи цин аскӀов вачӀуларуго, бичӀчӀулеб гури. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, чи цин вачӀуларуго аскӀове гӀадлу-хӀукму гьабизе, иманги динги бугеб бакӀалда дагӀба букӀуларо. Иманги динги бугеб бакӀалда къец букӀуларо. Иманги динги бугеб бакӀалда ухувват, вацлъи букӀула, Гьелъ Аллагьас Къуръаналда хъван буго: «Иннамал муъминуна ихва», хӀакълъунго муъминзаби вацал ругин абун. Муъминзаби, иманги гьединанго цинги ха дин гьечӀеб бакӀалда букӀулеб жо буго фитна. Гъоб иман нилъеца хисараб маха рыночный экономикаялъухъ, кӀал Аллагь, Аллагь абун бугониги, рекӀелъ гъурущ-гъурущ бугеб заманалъ, бусурбаби лъугьана рихьизе жал чурхдул цадахъ ругеллъун ругониги, хӀакъикъаталда жал рикь-рикьараллъунги, духовный рахъ жодор загӀипаллъунги, жододаго жанирги къуват гьечӀеллъун, къватӀир ругезда данде чӀунги бажарулареллъун. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. «Ва ман жарат къадиятугьу», щив чи вугони жинца жиндир гьарулел хӀукмабазулъ зулмаби гьабун, «ضاعت رعيته», гьев чиясул рагӀият, халкъ гӀадада хулил. «ومن ضعفت سياسته بطلت رياسته», щив чи вугонигила, жиндир сияса загӀипго букӀун, гьев чиясул рагӀият жиб хулила, гьесда нухда бачун бажаруларил. Гьелъ вехь абулев чиха, хӀайваназда тӀад вугев вугониги, гьев чи вукӀине ккола хӀайваназул мацӀ бичӀчӀулевлъун. Гъозул психология бугевлъун. Цо лъикӀав чияс абуна, хадубехун жив чӀахӀиял устарзабазул макъамалда вукӀарав, жинца вехьлъи гьабизе кканиги, жив гӀурмуялъ вехь вукӀичӀила абуна гъос. ХӀакъикъияв вехьасда лъалаанила дол гӀиялъа жал къинлъараб махалъ, цо гъунуде цо бакӀалде раларищ дол тӀанчӀи? Гьанже нахъасаб къуялъ радалисала хахизабизе ккеларищ тӀинчӀ эбелалда, дол хӀакъикъиял гӀухьбуз ккулаанила довха тӀинчӀ, куцалъухъ балагьулаанила гӀиялъа жоялъухъ дубе рехун. Ккундаб куцалъухъ бан гӀиялъухъ дубехун рехун. Куцалъухъ бан дубехун рехун, гьагъазда лъалаанила лъи кинаб кьарил, кинаб тӀинчӀ бугеб абун, доб родильный домалда йиге, дой тухдералда лъалеб киниги, лъил чӀужуялъул лъил лъимер бугеб гъубайинав. Гьеб буго, хӀакъикъаталда гьединаб букӀизе ккола психология халкъалда тӀад тарал гӀадамазул. Гьеб мехалъ халкъ дадаккун, дадаккун, нилъеца Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун гьабураб хӀалтӀуда рекъун, гъозда жаниб цо жо лъугьинчӀого букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, нилъеца нужее гьаб цо къукъ гьабун, цинги цо кӀиго байтги цӀалила: «لا تظلمن إذا كنت مقتدرا», дуца зулму гьабугейила дуда хӀал кӀулеб заманаялъ, дуда хӀал кӀулеб бугин абухъ. «فالظلم ترجع عقباه إلى الندم», гьаб нилъеца цӀаларабу, аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, анкьго чи вугила гӀаршалъул рагӀадукь вукӀулев. Анкьго чи. Гьездасан вуго гӀадлу бугев хӀакимги, ва гьездасан вуго гӀулухъанчи, жив Аллагьасе гӀибадат гьабиялда жив чӀарав. Ва гьединанго гьездасан ккола кӀиго диналъул вац, цинги Аллагьасе гӀоло жал данделъарал, цинги жив цуяв хун, цуяв хутӀун гурони жал дуниялалъул къец гьаб дабалъ ратӀа гьаричӀел, гьел анкьаздаго гьуркьусан ккола гӀадлу бугев, ай имамги. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, цинги нилъ гӀадлуялда рукӀине, нилъеца ращалъи гьабизе, ритӀухълъи гьабизе, гьелъ самая бищун кӀудиябха хитрость — это честность абула. Гурищха, ракӀбацӀцӀалъ. ГӀадлу букӀи буг. Гьелъ 22-абилеб гьижриялъ Дагъистаналде рачӀана асхӀабзаби, 22-абилеб гьижриялъ. Гьижра гьабуралдасахъ. Гьеб кколеб буго кан заман, 12 сунун хадуб рачӀана гьанир, 12 сун. Жодода мацӀал лъазе жодор хасал цинги языковой централ рукӀичӀо мацӀал лъазарулел, Дагъистаналде рачӀизегӀан чан мацӀ гъозда данчӀвараб, чан мацӀ данчӀвараб? Кинха гъол рачӀарал гьанире? Кутакаласан кӀудияб къуват танкабазул букӀунищ, яги морской пехота букӀунищ, яги военно-воздушный сила букӀунищ, яги Каспийский мореялда флот эхетунищ? Кинха гъол гьанир рачӀарал? Гъол гьанир рачӀана ритӀухълъиялдалъун. Гъол гьанир рачӀана рахӀмуялдалъун. Гъол гьанир рачӀана вацлъиялдалъун. Гъол гьанир рачӀана гӀадлуялдалъун, Аллагьас инсан гьавун вуго кинав вугониги гъов инсан ритӀухълъи бокьулевлъун. Кинав вугониги инсан гьавун вуго Аллагьас рацӀцӀалъи бокьулевлъун. Кинав вугониги инсан гьавун вуго гурхӀел бокьулевлъун, гъол тӀабигӀатал гъозулъ рихьиялдалъун, афважан, афважан, къукъаби ккун гъол гӀадамал исламалде рачӀана, жал нахъ руссун унин абун гъоз исламияб динги нахъ рехун течӀо, гъозда лъана жодое щвараб жавгьар, щун хадуб гьедин нахъ рехулеб жо букӀуларелъи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, битӀун бичӀчӀизеха. Нилъее бугеб нигӀматалъе шукруги гьабизе. Гьаб дин гьечӀо, нахъеги абулеб буго. Нилъеца нилъеего бокьу-бокьухъе хӀалтӀизабулеб жо. Диналъе бокьухъе чи хӀалтӀизе ккола. Жакъа къоялъ бу, дие бокьухъе хвел-хобги, нижее бокьухъе бетинги, нижее бокьухъе цогидаб жоги, диналъе бокьухъе балай аварагас кин гьавун буго, асхӀабзабаз кин гьавун буго, имамзабаз кин гьавун буго, яс русасе кьулей ятани аварагасул яс ФатӀиматидаса, я дир, я дур, я дур, я нужер цунигиязул яс багьа тӀадегӀаниги. Балай кин аварагасда кьуниго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кин Абу-Бакар асхӀабас кьуниго, разияллагьу гӀангьа, ГӀайшат аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рачуну, гьаб кинабго жо тагӀлиман, нилъеда малъун гурищ гьавун бугеб, гурищха? Нилъ нахърилълъина. Къуръаналда жанибги аят буго, нужее нужер аварагасулъ усватун хӀасана, берцинаб нахърилълъи бугинаб. Балагье гьанже нилъида нахърилълъулел ругел. Аварагасдайищ нахърилълъулел ругел? Йохъ. Абу-Бакр асхӀабасдайищ нахърилълъулел ругел? Йохъ. ГӀумар асхӀабасдайищ нахърилълъулел ругел? Йохъ. ГӀусман асхӀабасдайищ нахърилълъулел ругел? Йохъ. ГӀали асхӀабасдайищ нахърилълъулел ругел? Йохъ. Абу-Бакр асхӀабас жиндирго яс кьечӀищ ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа? ГӀумар асхӀабас жиндирго яс кьечӀищ ХӀафсат, радияллагьу гӀангьа, аварагасе? Гьединго ГӀусман асхӀабасе, радияллагьу гӀангьуяс, аварагас жиндир кӀиего яс кьечӀищ? ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аварагасул яс ячичӀищ? Балагьеха жакъа нилъеца щиб гьабулеб бугеб гъозда нахърилълъун? Эдин бегьуларухъал, эдин гӀадат гьечӀо. Гьанже дуба Хасавюрталдаса лимузин бачӀизе кколаха сверизе кӀолареб. МагӀарухъе ахӀун цояз лимузин, цинги къуун буго районный централе щоларуго магӀарухъ, поворотасан дов лимузин хӀалиб балица поворота русулев вуго. Гьанже гьеб жо щиб жо бугеб гьеб жо? Гурищха, цере дун синамахалъ лъелго ячулан бахӀарихъ. Гьеб гӀакъуба-гӀазаб лимузиналъеги гьабун, гьеб гӀакъуба-гӀазаб шофёрасеги гьабун, дунъя батанщинаб харжги кьун, чанги мискин факъирасул кӀал хадуб бугеб, гьел гӀахьучӀал гьаричӀони бегьуларищ, вац, гьай МухӀаммадие, гьав МухӀаммадие, гьай ФатӀимат кьез? Бегьулари? Я. Бегьулари кьезеха. Гьанже гьеб нилъеда тӀад гьабулеб лъица бугеб гьебха? ХӀукуматалъ гьеб нилъеда тӀад гьабулеб бугищ магӀарухъе лимузин бачизе кколайилан? Бугебищ? Щибниги гьечӀох. ХӀукуматалъ тӀад гьабулеб бугищ, вац, гьебха? Яги гьеб бачичӀунани, наслу лъугьуларуго букӀун, яги гьеб бачичӀунани, цинги ригьин биххулеб букӀунищ? ГӀаксалда гьел лимузинал гӀемерлъи ккана сабаб ригьнал риххиялъеха. Гьелъ нахъеги абулев, Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее диналда нахърилълъине, нилъедаго хадуб дин бахъархъун, дин инжит гьабулеллъун Аллагьас нилъ гьаругеги. «Ин тансуруллагьа», нуца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, «янсуркумуллагь», Аллагьас нужееги квер бакъила абулеб аят бичӀчӀизе нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Нилъеца нилъер тема гьаниб тулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. ГӀадамазе баркала кьоларев чияс Аллагьасе кьоларила, веццула гьечӀо, ракӀ-ракӀалъула баркала буго дирго рахъасаги, жамагӀаталъул рахъасаги, гьадигӀан берцинаб вагӀза-насихӀат нилъее гьабуралъухъ. Хасго дие ккана кӀудияб мисал, гьанже гьаб моцӀ бугоха дида тӀаде дибирлъи бачӀун, гьанже дида ракӀалда букӀарабщинаб гьабизе цо дирго тактика гӀаксалда хисана жакъа гьасул вагӀзаялъухъ гӀенеккун. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего, гьас абухъе, нилъее бокьухъе хьвадичӀого, диналъе бокьухъе хьвадизе. Гьелдаго цадахъ Аллагь гурхӀулев вукӀиналдаго цадахъ, Аллагьасул гӀазабги нилъеда кӀочене бегьуларо, гьебги гьас бицана. Дов цо цӀалулев мутагӀил вукӀун вуго дов гӀалимчиясухъ цӀалулев мехалъ, дос цинги дагьадаб жо гьабулев вукӀун вуго, гьекъолев вукӀун вуго дов. Гьанже гьекъолеб мехалъги, Гъафурун РахӀим абун гьекъолеб букӀун буго гъос, мунагьалги чурулев, гурхӀулев вугила Аллагь абураб жо гъолъул магӀна. Гьанже жинца бицизе буго, бицизе буго, бицизе буго абун чӀужуги йикӀун йиго дур мугӀалимасда. Гьанже гӀин тӀамичӀого цо къоялъ цинги лъикӀаб гьарулеб букӀун гъосда бицугеян, цо къоялъ цинги чӀечӀого инеги ун бицун буго. Бицараб мехалъ дос малъун буго, гьеб къагӀидалъ гъос гьекъолеб мехалъ, дуца абейила, Гъафур РахӀман гьекъолеб мехалъ, гӀазабун алим абун. Цинги унтизабулеб гӀазабалъуги вугила Аллагь, гьелдаго цадахъ. Гьанже гьединго гьекъолев вукӀун вуго Гъафур РахӀимилаги абун, чӀужуялъ абун цинги гӀазабун алим, унтизабулеб. Гьаб бакӀалдаса бортун буго гъосул истаканги гӀодоб, бекун буго, тун буго гъос. Цо кантӀиялъе серуна сабаб ккун буго, гӀалимзабазул сабаб кидаго камуларо. Аллагьас гьанир рачӀаразул киназулгоги зияратги къабул гьабеги, азиеги щибаб гали рикӀкӀун Аллагьас мунагьалги чураги, даражаги тӀадегӀан гьабеги, Аллагьас гьазухъ цинги жамагӀат, халкъ ГӀумар асхӀабасухъ гӀин тӀамизабурав гӀадин, гъулъсе мукӀурлъарав гӀадин, гьазиеги азул вагӀза-насихӀаталъе мукӀур гьабегиха, гьазги дин исламалдаса гурин батӀияб жо бицунеб гьечӀелъул. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Сибиргаялда, кутакалда рохараб иш. ГӀали-хӀажав гьаб къаси гӀемер заман букӀана дила ГӀали-хӀажасул рагӀичӀого. ГӀемер заман даб 10-15 соналъ цебехун. Бокьулаан гьагъалъул кӀалъайги, гьагъалъул гьагъаб вагӀзаги рагӀизе. Гьанже къаси кутакалда гьаб ракӀалъе гӀажаибаб жо ккана гьаб бицарабщинаб жо. Аза-азарго баркалла, ГӀали-хӀажав. Аллагь разилъаги. Дуе гьеб вагӀзаги гьабун гьудулачи, нижеда гьоркьоб гьаниги вачӀун, кутакалда иман, жиндаго жиб буго иман дуца абухъего босараб, тӀаде боси гурони тӀокӀаб жо гьечӀо гьениб гьоркьоб. Нахъа-нахъаги нижеда цо гьоркьор-гьоркьосай кӀочечӀогун, кигӀан рикӀкӀад бугониги гьаб цо гъонлъи гӀадинаб бакӀ бугони жаб гадел бакӀ. ВачӀизе цо гьоркьор-гьоркьосай. Иншаллагь. Гьаб нижее гьаб вагӀза гьабизе, гьаб жо гьабизе. Цинги баркалла дуе, Аллагь разилъаги. Аллагьас хъвадаваги. БакӀалда гьаниб чӀараб хӀетӀе дур алжан бакьулъ чӀезеги хъван батаги БетӀергьан Аллагьас, кинабго гьабураб зияратги къабул гьабун батаги дуе, нижер рахъалдасан баркалла.